Tawmvei ding khawm lai ni aw. Le tuni Topa in ah sanggampa Mungbawi tawh, amau unau tawh ci ni maw, biakpiakna hong piasak in ah, i lungteng kuai in ah, i lungsim teng vut in ah, Jerusalem khuathak ah piangsual kebaite in mun ngah nawn lo ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah etteh tak ka sa a, nakpi takin ah i biakinn, i biakbuk hong sik theih zong, nakpi takin ah ei zong hamphatna tampi, kiphalna i ci diam maw, Topa lawnna tampi tak mipi tung pan ahi zongin ah, kei mahmah pan ahi zongin ah ka ngah a, nakpi tak ka angtang hi. In dente amau ngahna het lo in ah a hun cingte mate hong paisan uh hen la, le Lai Siangtho hong sim ning in. Tuni i thupi ding pen ciaptehna nam thum. Ciaptehna nam thum hi ding hi. Piancil a lian 38, a neu 18. Piancil Lai Siangtho a lian 38, a neu 18. Hih Lai Siangtho kong sim khit tak ciangin ah ki-apna thu ngen hi, tua ciang mipite tukhawm ding hi hang. Amah in, bang khapna nang hong pia ding ka hi hiam, a ci hi. Tua nu in dawngin, na min gelhna le na khauhual le na khut sunga om na ciangkhut, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in tua nu tungah tuate pia-in amah luppih a, amah tawh tua nu a gai hi. Ciaptehna nam thum. Topa in i simkhiatna kammal a thak thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, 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 amen. Na gamah maw Topa, piangsual kebaite, mittaw khelbaite in mun ngah nawn lo a, aw Jerusalem khuathak Topa, tua lai-ah tuallen ding ka ngaklah mahmah uh hi. Tuni Topa aw, ko teng liliai hih leitungin Topa siat lam manaw in Topa, gal le sa tawh kidim khin zo a, himah taleh kote Topa nong hehpihna, aw ko ading Topa na ni no nong tangsak lai a, tunin Topa biakpiaknate Topa nuamtak nong piasak a, limin lamin Topa nuam ka sa lua uh maw Topa. Nuam zungzung ei Topa, na thu sungah Topa khumsa ngaungau uh ei. Topa aw, a lian a nasempa tunin ka mukte, ka kamte kek inla, ka leiteng lok inla, cinglo na salpa zangin Topa na thu Topa tangko inla, na melhoihna hong kilang inla, na ziau a gualzawhna nong ngahsak ding lunggulh in, min manpha bel na Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi vekpi in tukhawm ding hi hang. Hale, hunte hong kicing ahih manin ah i tai zetzet ding a, ciaptehna nam thum, Judah le Tamar tangthu tawm khat i sut ding a, a nunung lamah naungek kumpi mang Jesu hong paina tawm khat zong i gawm ding hi. A suak dandan ahih ni in ah, zingah thai-ah siaten tua tawh kisai in ah cikzaw le a kicingzaw in ah hong gen ding ahih manin ah, kumpi mang Jesu ngek sisan a hong paina pen ken tam hong gen lo ding hi. Ahi hangin ah naupai mahmah ta, nauvei mahmah ta ahih manin, tuni in ah Judah le Tamar tangthu sut ding hi hang. Tua i sim bangin ah Judah in ah Tamar hih bang danin ah a va hopih theihna a hang tun tawm khat kikum ding hi hang. Piancil 38 tang 6 i sim ciangin, Judah in a tapa a masa Er adingin zi khat la a, tua a zi lak a min pen Tamar ahi hi. Judah in ah a tomin gen leh a tapa Er adingin ah zi laksak a, tua a zi lak a monu pen Tamar ahi hi. Ahi hangin ah tua ta a masa Er pen Topa muhna hoih lo a ci. Tang 7 simsuak leng, Topa muhna hoih lo a, Topa in amah that hi ci. Tuni in ah kei gen nop pen, a migi mahmah, a nunnem mahmah, a dik mahmah, leipi vanpi a bawl a taktakin kumpi mangpa kiniamkhiatin, a bawlsa mihing tektek sunin hong pai laitakin a lungsim tawh a kituah kei leh a gam mahmah hi cih ka phawk nuam, i kiphawksak nuam hi. Bang hiam cih leh, Judah in a tapa El a dingin ah Tamar a lak tak ciangin ah a bang thu hiam, Topa muhna hoih lo ci mawk ahi ve. El pen maw, El pen hoih muh lo ahih ciangin that. A thah tak ciangin ah tun Tamar pen hong meigong hi. Na min gelhna, na khauhual, na ciangkhut hong pian theihna tun a sut ding hi hang. Ciangin ah Tamar pen hong meigong. Ciangin ah Judah in Onan kiangah, na sanggampa zi tawh lumkhawm inla, tua nu tawh ta nei in, a sanggam pasalte a dingin ah innsung vai va hawmpih in, ci mawk ahi ve. Judah in Onan sawl. Tua sawl tak ciangin ah Onan in pen nial zo lo ci mi, nial ngam lo. Nial ngam lo ahih ciangin Piancil 38 tang 9 sim leng, ahi hangin Onan in ama a hi lo, ahi lo ding thei hi. Tua ahih ciangin a sanggampa zi tawh a lupkhop ciangin a sanggampa tungah ta pia kha lecin lauthawng ahih manin ah a tui pen a pualam ah buasak hi ci. A tui a pualam ah buasak. Lauthawng kawmpipi ah a mawhpih ahih manin ah, Judah i sawlna nial ngam lo ah a mawhpih ahih manin ah, tua bang dan in ah amah hong gamtang hi. Tua bang dan a hong gamtat tak ciangin ah lamdang ka sak mahmah pen, Onan i gamtatna pen Topa lungkim lo ci leuleu. Tua bang dan a mawhpihna, tua bang dan a a pualam ah a takkhiatsak ciangin ah Onan pen Topa in mukhial leuleu, Onan zong that leuleu. Tuni-in ah Pasian pen mi gi mahmah, gi Topa gi hi mah taleh, a lungsim dan tawh a kituah kei leh pen a gam mahmah. Aana vet lo a, na le muh zang vet lo a, a that giapgiap Pasian zong ahi hi cih pen hih lai munah kimu hi. Tua ahih manin ah El that khin, Onan that khin. Bang thu hong piang leuleu hiam cih leh, a teekpa Judah pen ni khat Timnah ah tuubul met dingah hong pai sawn. Tuubul met dingah Timnah lam hong zuan a hong pai. Tua bangah hong pai laitakin ah Tamar in hong thei. Tua Tamar i cih pen hong meigong ta, a papi si ta ahih manin ah. Tua Tamar in hong theih tak ciangin ah bang thu piang hiam cih leh, a meigong puan suahkhia in ah puan dang khat tawh hong kizem in ah puan dang khat hong silh hi. Puan dang khat hong silh in ah meigong puan suahkhia in ah puan dang khat tawh hong kituam in ah Timnah paina lampi gei Enaim, Enaim munah tutna mun phual hong la in tua munah hong tu hi lam gei ah. Timnah paina Enaim lam gei ah hong tu hi. Mong Bawi, Topa in thupha hong pia hen maw. Zion tangval hi ci. Tuni-in ah khai le hi lam ngen cite vo. A tangthu pai pian a sut i hih manin ah, Tamar pen meigong, a papi ten sihsan sin hi. Jesu in Topa in that khin ahih manin ah, tua bangin ah hih laitak in ah Judah in ah a tuubul met nading Timnah zuan ah a pai laitakin lam gei ah Enaim mun khat ah tutna phualna ngakin Tamar pen a meigong puan suahkhia in ah puan dang khat, meigong puan ahi lo, puan dang khat tawh na kizem hi. Tua bangah a na kizep tak ciangin ah Judah in mu in ah, Judah in iplah mawk ahi ve. Iplah. Judah a kiangah va pai in ah, tua nu a muh ciangin amah in a maituam ahih manin ah numei paktat ding sa hi ci. Numei paktat ding sa. Nihna, a monu ahih lam thei lo. A monu ahih lam thei lo. A gei-ah va pai in ah lumkhawm ni va ci. Lumkhawm ni a va cih tak ciangin ah, A monu ahi lam thei lo ahih cianga aman tua va paupih kha. Tua le tua nu lamgei-ah Enaim lamphual ngaka lamgei-ah a na tu Tamar in bang ci hiam cih leh, i lupkhop man dingin bang hong pia ding na hiam? I lupkhop man dingin bang hong kham ding na hiam? Bang hong pia ding na hiam ci. A cih takteh Judah in ah kelno khat hong pia ning ci. Kelno khat hong pia ning ci. Kelno khat hong pia ning a cih tak ciangin ah Tamar in dawng in ah, tua kelno nong puak ma-in, tua kelno nong piak ma-in bang lo khat khapna nong ciam ding hiam? Bang lo khat khapna nong pia ding hiam ci leuleu. A cih tak ciangin ah Judah in ah, tena i sim kammal, na min gelhna khauhual ciangkhut. Na min gelhna khauhual ciangkhut. Tua teng pia. Tua teng pia. Tamar khut sungah tua teng tung. Tamar i khut sungah tua teng hong tun tak ciangin ah ciaptehna kician mahmah nam thum hong ngah ahih manin ah Judah tawh hong lumkhawm hi. Judah tawh hong lumkhawm thei hi. Tua tak ciangin bang thu hong piang hiam cih leh, tua zawh kha thum khit tak ciangin ah tang hong kiko in ah, zual hong kiko in ah, Piancil 38:24 sim nuam kha leng. Tua zawh kha thum ciangin Judah tungah, na monu Tamar paktatin gai hi. Tua tham loin paktatna tawh nau pai hi, ci-in ah hong kiko hi. Na monu nakpi takin a mawh ahih manin ah paktat hi. Paktatna tawh nau pai hi. Tua ahih manin ah i ngeina le i thukhun pen ngat mahmah ahih manin ah amah pen khuapi lam a paikhiatpih in ah haltum ding ci hi ta. Haltum ding. Tua bang dan a haltum ding zah dongin ah Tamar i tungah thu hong than tak ciangin ah, Judah tungah hong kiko tak ciang Judah in tel lo ahih cianga, aman a tangthu zong phawk nawn lo ahih cianga, khuapi lam a paikhiatpih a, denlup a haltum ding mah hi cih pen Judah in zong thohkhan mawk ahi ve. Tua bang dan a hong thohkhan tak ciangin ah Tamar in bang gen? Ama kiangah laitai khat sawlin thumal muttu mahmah kam hong vaikhak ta. Kam hong vaikhak in ah bang gen hiam cih leh, hih nate a neipa tawh nau ka nei hi. Min gelhna le khauhual le ciangkhut, hih nate a neipa kua ahi hiam? Ci mawk ahi ve. Halleluiah. Thuthuk peuhmah hi maw? Min gelhna le khauhual le ciangkhut, hih nate a neipa kua hiam? Hih nate a neipa tawh nau ka nei hi, nau ka pai hi, ci-in ah aman zong selsim om nawn lo in ah hangtakin hong pulak hi. Hong pulak tak ciangin ah Judah in bang a dawng hiam cih leh, Judah in tua nate thei a, tua numei kei sangin thuman zaw hi, ci-in ah a ciamteh hi ci. Aw le tuni-in ah i gen nop pen tua ciaptehna, min gelhna, khauhual ciangkhut. Nak thupi hi ven. Tamar pen numei paktat bang kisa a, a pasalte kithat a, meigong ah om laitakin, a teekpa nangawn tawh hong mawh in nau hong pai laitakin, amah pen khuapi lam a denlup le haltum ding dinmun a tun laitakin, ciaptehna a neipa tawh, Septehna a neipa a tetti khauhual, min gelhna, ciangkhut, a kepna huhau in ah amah pen suakta hi. Tuni-in ah nang le kei Tamar a bang a kizuak sen dinmun a tung khinsa. Tuni-in ah si tui kha teci bang thum, min gelhna i cih pen tuni-in ah nak thupit mahmah hi. Ka lungsim ah kilawh zan gen siam lo ka hih ciangin hong peng kik zen ding ahi thu maw? A khauh taka ka ngah hi, hih thu pen. Tamar in ah hih ciaptehna nam thum a kempa tawh kei mawh ka hih manin, amah tawh naupai ka hih manin, hih a neipa kua hiam? Nuntakna le sihna hinna thukhen theipa Judah tawh naupai ahih manin, ama nuntakna suakta in ah, khauhual a piapa, min gelhna a piapa, ciangkhut a piapa tawh amah pumkhat na suak ahih manin, a sih nading thang panin suakta hi. Tuni-in ah u le nau, nang le kei zong keptak huaitak ahi nawn lo, lamgei lampam nangawn a tung khinsa, mi pangsak pangkhang lemin khutsau bangsau zong om khin kha ni. Leitungah gualnopna nam khempeuh nungak tangval dongah zong bual khin kha ni. Zumun samun namtui munah zong bual khin kha ni. Ahi hangin hih ciaptehna hi. Min gelhna, khauhual, ciangkhut, si tui kha, pianthakna mantak tawh ciaptehna a ngah nang le kei, tua Topa a nei kha hi cih Jesu min tawh ka pulak a, tua Topa minthanna thupina tang ngiat ta hen. Khatvei khut beng nih ni, praise the Lord, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih pen nakpi tak tha ngah hi. Tua mah tuni-in ah a taktakin ah Judah in ah tua Tamar pen a kizepna na kilamdang kei leh mawhpih dingin zol lo ding hi. Lamgei ah tumul met dingah a paina Timnah lamgei, Enaim gei ah na tu-in a ki meigong puan, amau tua hun laitak meigong puan tuam neih ahi ve. A meigong puan na suahkhia in ah puan dang khat tawh na kisin, puan dang khat tawh na kizem ahih manin ah, aman a monu ahih lam thei lo in ah mawhpih dingin a na zol ahi hi. A hangin ah hih Tamar pen thupi sa lua ka hi ve. A mawkmawk a luppih lo, a mawkmawk a mawhpih lo. Khap na kal lian, bang hiam nong khap ding, bang hiam nong piak ding? A man zong, a man nei mahmah, a thupi vingveng ahi. Ciaptehna, min gelhna, khauhual, ciangkhut a na pia ahi. Tuni-in ah hih Kumpi Mang Jesu hong paina santakah nakpi takin ah, hih thu kizawi tawn ahih manin ka lungsim ah hong suak in ah, tua hangin ah hih thu pen a tangko i hi. Tamar in naupai in ah, tua nu a suah hun a tun ciangin naubu sungah mi nih om hi ci. A naubu sungah nih om. Tuni-in ah Tamar in nau a pai nih pai khawm ahih manin, Jesu in na gilpi um, ama suah nadingin, ama pian nadingin hong zang nuam a, nang mun na pia hiam? Jesu i hong suah nading, naupai nading na gilpi na awngsak hiam? Amen. Amen. A telsiam dingin ah Zion tate Topa'n hong hopih ta hen. Ka lungsim ah pen hih pen thuthuk taka hong kilo hi. Mary gilpi um tawnah hong paina santakah den ciang damin ah sut ding hiam? Tamar in nau veina, nau hong pai in a sungah nih na pha. Nau suah natna hong vei ta. Suak ci mai ni. Khat pen a khut kidawk in ah, nau domnu in ah a khut hong dawk masa pen khausan khat tawh na ciamteh. Nau domnu in tua hong dawk masa pen khausan khat tawh na ciamteh in ah, Tua pen a suak masa ci-in ah aman ciamteh hi. Tua khausan tawh a khut hong dawk a ciapteh kal a a khat hong suak. Thukhel peuhmah hi maw. A khat hong suak. Tuni-in ah tua pen a suak masa ci-in ah ciamteh hi. In tua hong suakkhia an puanban a banah khausan tawh a ciapteh khat hong suakkhia pen a min Perez kici-in ah, tua ciang khausan tawh a kiciamteh pen hong suahkhiat tak ciangin ah a min Zerah ci-in ah min kiphuak hi. Tuni-in ah i lungsimah minam nih, i sungtawngah minam nih na paizawk ding, khatna na piak ding kituh in ah om den, om den, om den cih pen phawk ding hi hang. Amen. Amen. Tamar in ah ama ut thu a sungah nih a pai hi lo hi ve. Hihte pen etsakna, gentehna thukthuk ahi ve hih pen. Tua ahih manin tuni-in ah nang sungah kei sungah a lian pen le a gualzo pen ding kituh den in ah tua minam nih naupai ding kituh in om den hi cih pen i kiphawksak nuam phapha hi. Tua ahih manin tu laitakin ah leitung in ah a zat hun hi-in ah tuni December 17, 2023. I Lai Siangtho lian ah December 25 na suak cih pen kimu lo hi. Himah le leitung a na zat ngeina bang a kizang ahih manin en zong a zang i hi hi. Tua ahih manin ah na sungah minam nih na gualzawhsak ding, lian pen ah na koih ding kituh den hi cih pen tuni-in ah homework in a ciahpih ding ni. Tua ahih manin ah Jesu khatna a koih ding le Jesu a lianbelhsak ding le na teelzawk dingin Kha Siangtho lungpil lungvakna, Mary gilpi um tawn a hong pai Kumpi Mang Jesu naungek in mun ngah ta hen. Na sungah mun hong luah ta hen. I pawlpi sungah mun hong luah ta hen. Khut beng ziazia, halleluiah, halleluiah. Tua hi tuni i thupi pen ciaptehna nam thum. Na min gelhna, na khauhual, na ciangkhut. Praise the Lord. Hih pen thukhun ciktak ahi hi. Tun Jesu naupai le Mary tungah hong kihilhna, Mary tungah hong kitangkona tawh khat sut ni hang. Vantung Gabriel in a genkhol in ah, vantung Gabriel in tangko in ah, Luka lian 1:28 a sim ciangin, vantungmi in Mary kiangah na lungdam mahmah ding hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi. Tua bang dan a hopih ciangin ah, Mary in lamdang san, Mary in vantungmi thugen a zak ciangin, bang a cihnopna ahi ding hiam ci-in lamdang a sa mahmah hi ci. Vantungmi Gabriel i genkholh pen bang a cihnopna hi ding, a deihna tel zo keng ci-in ah lamdang sa lua mahmah in ah tua pen lamdang a sakna thu hi a hong pulak hi. 30 a sim suak leng tua ciang vantungmi in, Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Mary banga Pasian i hong pianna gilpi um a a teel dingin, Pasian maipha a ngah dingin, saptuam le teeltuam ah nang le kei Topan hong ciamteh henla tua munah a sazian ah hong guang ngiat ta hen. Halleluiah. Tua pen i deihpi pen zong ahi hi. Tua ciangin ah Pasian maipha ngah na hi, Mary aw, lamdang sa, lau ken ci-in ah, tua vantungmi Gabriel in a thugen zom lai-in ah bang gen hiam cih leh, en in, na behnu Elizabeth zong thei in, a cing hi napi-in a teek mahmah zawh nungin naupai a, tu-in a naupai kha guk pha ta hi. Tua a naupai kua, kua hi a a pai? Tuiphumpa Johan hong piankhiat theih nadingah Elizabeth in tua nau na pai in ah, tua a naupai zawh Elizabeth gilpi um a Johan a kipai kiukiau pen kha guk na pha ta hi. Tua banah kha guk a phak khit tak ciangin aman a thugen zom lai-in ah vantungmi Gabriel in paikhiatsan nai lo. Bang hiam cih leh Mary in za a san zawh mateng aman paikhiatsan lo. Hih pen lamdang peuhmah e. Aman ompih lai. Ompih lai in ah a thugen zomin tua ahih manin Pasian in bawl theih loh nei lo hi ci-in a dawng hi. Mary in kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bang keima tungah hong piang ta hen a cih ciangin ama kiang pan vantungmi paikhia hi ci. Mary, nang ngiat zangin hong piang ding, vantung kumpipa in nang ngiat zangin pianna hong nei ding ahih manin, tua ahih manin ah lunghimawh kenla, lamdang zong sa kenla, thupha ngah nu zong na hi a, Pasian maipha zong a ngah na hi ci-in ah a gengen tak ciang aman zong tua hi leh na gensa bangin kei pen Topa nasemnu ka hih manin na gensa bang kei tungah hong piang ta hen a cih takteh vantung Gabriel in ama kiang pan paikhiatsan pan hi. Tuni-in ah Pasian zia i cih pen za a za kizo taka na lungsim khempeuh tamzana, biakpiakna, lamna, kha nasepna bangkimah za a za na kipiak matengin ah tuni-in ah kha in ah nang tungah kisamsa lai ahih manin ah kalhna ahi zongin ah thuhilhna ahi zong hong om lai ding cih pen hih munah kimu thei hi. Mary in ah za a za, kei pen Topa nasemnu ka hi hi, na gen bangin ah kei tungah piang ta hen ci-in a kizawh takteh vantung Gabriel in paikhiatsan. Tuni-in ah i pawlpi, i innkuan, i nupa, Topa nang bek nangmah a deih bang hi ta hen. Na pian nadingin kei hong zangin, kei a mawhte sung pan a mawh pen ka hi a, ahi hangin tuni-in nangma siansak ding ka kisam a, nang in seplah nei lo na hih manin cin za a za i kipiak ni ni-in nang gilpi tawnin, nang lungsim tawnin vantung kumpi hong piang thei ding hi. Tua Topa min thang thupina tang ngiat ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah hih thu pen tha ngah mahmah kai ve. Ciangin ah Mary in tua bangah a letkhan tak ciangin ah Elizabeth kiangah Mary va hawh leuleu. Judah gam mual tungah va vak kawikawi in ah Mary Elizabeth kiang va hawh in ah a hawh takteh Zekhariah te inn ah va lut kha. Zekhariah te bangkua sungah va sungtang kha. Tua bangah a va lut tak ciangin ah Elizabeth na om in ah Mary in hopih in ah, Mary in a hopih takteh Elizabeth in a awging a zak ciangin, nong hopihna awging ka zak ciangin ka sunga naupai nuamin hong diang hi ci. Amen. Mary, Topa vangliatna in tuam ta. Bang hiam cih leh Topa vangliatna in security sem ta. A tuntunna, a paipaina, Judah gam mual khempeuh a vahna, Hezekiah bangkua sung a lutna zong vangliatna in zui ta. Bang hiam cih leh Topa Jesu suah nadinga Mary te, Mary pen aman teel khin ahih ciangin tua vangliatna in taisan nawn lo. Tua vangliatna in sulzuih ngitnget. Tua ahih ciangin Elizabeth a hopih tak ciangin Elizabeth pen kha tawh kidim pah ci ve. Elizabeth kha tawh hong kidim pah in ah, nong hopihna awging ka zak ciangin ka sunga ka naupai nuamin hong diang hi. Jesu naupai ciat dingin nuamah a diang kim ciat zo dingin Jesu Pasian thupha hong pia ta hen. Khut beng nih ni, praise the Lord. Hallelujah. Tha ngah mah si. Tha ngah ngiat hi. Tua man tuni-in ah Tamar le Judah tangthu denin i sut masa a, bang hiam cih leh a tangthu Jesu khanggui sut leng Tamar peng lo, Tamar keel mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah tua thu kong sut masakna tua hang hi cih ka gen nuam. Ciangin ah pai zetzet ni. Nakpi takin kiko-in numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi hi. Na neih ding naungek in thupha a ngah ding hi. Bang hang hiam cih leh nong hopihna awging ka zak phetin ka sunga naungek nuamin a diang hi. Mary in ah ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Ka lungsim in Topa phat a, hong honkhia Pasian hangin ka nuam mahmah hi. Amen. Amen. Halleluiah. I bukmunte kikhan in ah, i puanbukte kicil bawl lo kinakzal mahmah ta in ah, den a mission lam pan thuhoih i za hi. Tun homeless-te kiang hong kitung ta hi. Amen. Lamdang peuhmah mete. Zan ni bang a manlah tektekte mah Topan zang nuam inah om mawkmawk thei lo a sawlna na pia e. Khangnote zanvah cingteng tawh nautuang bang hun awng them zaw nei ngei vet lo e tu teng maw. Tua ka kal homeless lam pai ci vaw, mission-te tawh kici. Oi maw ci. Tuninah hun ngah lua a awng thawlte kipaisan zaw a, hun ngah vet lo a a manlah dente, Jesu a dia a hun zahzah a pia nuam ngaungaute Topan paisan ngei lo hi. Halleluiah! Halleluiah! Lamdang sa in. Tua ahih manah hih lai-ah bang gen hiam cihleh Luka lian 1:48 simsuak leng bang hiam cihleh a neu mahmah a nasemnu keimah a hong phawk hi. Tua a kipan mi khempeuh in a khang a khang in kei pen thupha ngahnu ci-inah hong ciamteh ding hi ci ei Mary in maw. Tua zong khauhsa in. Khauhsa in. A neu mahmah, a neu pen keimah a nasemnu Topan kei hong phawk hi ci vaw Mary a kiniamkhiat dan maw. Amen. Halleluiah. Kha nasep pen tuni bang lamdang sang ei. Law kilai beka lamgui kikai thei na hi peuhmah kei. Kha nasepna tawh lamgui kikai thei lo zawzen. Amen. Tuni lamgui kai a biakpiakna kipia a Topa lian bel ta hen ci a tua kumpi naungek hong suak pen a dawt hi ve. Amen. Hih bang nopsakna a khang a khang Topa mi siangthote sungah hong kip ta hen. Khut beng ni ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam mahmah sa mi maw, nuam ngaungau ve. Tua hong suak pen Isaiah a lian 9:6 a i simteh lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi kici hi. Naungek a ngelelek ngelelek ci a guallel mahmah i veng suah phetin maw taktak a mihaupa inn sung awng lo maw, awng mah. Ta inn dolcial inn nuam inn hoih awng lo maw, awng mah. Ahi hang ama dia awng lo hi zen hi ei. Awng lo hi zen ei. Nau vei nadingin, nau kidom nading, nau kikhoi nadingin, nau suahna mun ding, nau kisialna mun dingin bawngbuk hong zuan zen ei. Tuni-in nang hong paisan kha ding hi. Thu na ngen in. Na inn nuam mahmah awng hi, bang hang a awng lo thei? Tuni-in ah inn neipa lungtang Topa'n mu hi. Tua ahih man tuni-in ah na lungtang le ka lungtang Topa'n mu ahih manin, tua khempeuh tamzan in, satzan in, nuai nungah kikha in, Pasian a dawn dingin, ngek sisan a hong pai Kumpi Mang Jesu a dawn thei dingin hih kammal tungtawnin ah a thakin Topa'n hopihna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih kei leh hong paisan ding ahi aw. Hong paisan ding. Hong bang lo ding. A awnna bawngbuk mun va zuan mai ding ahi. Tua ahih man tuni-in ah Kumpi Mang Jesu pen khoh siam ni. A khoh dan pen dena biakpiaknate tawh a kikho thei bek hi. Kei cih tawh kikho zo kei. A lian pen hi cih tawh kikho zo kei. Ahi hang Mary banga kei a neu penpen, a neu mahmah a nasemnu hong phawk hi i cih theih leh nang kiangah hong tam ding a, kei kiangah hong tam ding a, i innkuan i pawlpi ah hong tam ding hi. Tua Topa min thang kik ta hen. Khut beng kik ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, nang le kei Tamar naupai a bang i hi. Tamar naupai bang i hi. Bolhsawmna tawh kidim i hi hi. I sungah nam nih a kitawng dente hi. Ahi hang tunin ciaptehna a neipa, tua i van kem ahih man amah pen suakta hi vaw. Mingelhna, na mingelhna na khauhual, na ciangkhut ci hi vaw. Hih neipa koi om a, hih a neipa kua hiam, hih pa tawh naupai ing ci ngiat hi vaw. Thupi sa ing. Tua mah tuni-in ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Mate lian 1:25, lamdang mahmah maw. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciang a min ding Jesu a phuak hi ci. Leitung cilum tawh kisawh lo cihna hi ve. Leitung i a dat limlim tawh kisawh kha lo. Mary pai, Mary in nau pai. A suah hun dongin a lawmpa Joseph in luppih lo ci ngiat hi. Amen. Sianthona tawh kidim. Tuni-in ah Mary gilpum tawm ah hong piang Kumpi Mang Jesu pen lian mahmah, a lamdang mahmah ahi hi. John masa a lian 5, 7, 8, hih thu ah teci a pang thum om a, tuate pen kha, tui le sisan ahi uh hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi. Min gelhna, khauhual, ciangkhut, sihtui kha. Kikhen thei lo. Amen. Ciamteh ni. Hih lai-ah kha, tui le sisan ahi uh hi. Hih thumte teci panna kibang kim hi. Min gelhna, ciangkhut, khauhual, sihtui kha. Khat a teci ding la lai ni. Isaac ading Rebekah zi-in a kilak laitakin a mo kenin bangteng kipia. Isaac ading Rebekah zi-in kila a, mo kena a kipia pen bang hiam cih leh Piancil 24:22 ah, sekel lang a gik khamnak bah khat le sekel 10 a gik khamtau nih kipia hi. Ute naute, ciaptehna nam thum. Lai Siangtho a zia ding banga a um a sang nang le kei angtang ngiat hang. Amen. Zong angtan huai hi. Rebekah a mawkna mo kikha lo. Gamluah ta ding Isaac adingin zi-a a kilak lian in ah, khamnak bah kipia in ah, khamtau nih kipia hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih takah bang kimu hiam cih leh, kha, tui, sisan. Den in ah i gen mah bangin ah, min gelhna, khauhual, ciangkhut, khamnak bah, khamtau nih. Hihte a gawlna a kibang ka hi. A deihna zong kibang ka hi. Tua ahih manin tuni-in ah sihtui kha, teci pang thum, ciaptehna nam thum tawh i nuntakna a kituamdam den a, a kioplum den a, tua tawh a kikhuahtuah den a, tua tawh tuni-in ah i nuntakna khuapi gam, Zion khuapi tual i tun dongin ciaptehna nam thumte khahsuah lo dingin na nuntakna, ka nuntakna Topa in hong khen kiphen la thupha hong pia ta hen. Halleluiah! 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 Mipite vekpi in ding dih ni ei le, hih vekpi in ding ni ei. I vekpi ding ni in ah, nakpi takin thu ngen ni in ah, hih December kha nin, kha ninte lang thei gige in ah, Nashville khua sungah, i khua sung le i pawlpi sungah siattuahna khat peuhpeuh in nawngkaisak loh nadingin ah nakpi takin ah khadai kai ding hi hang. Nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Tu nai mahmah ta hi. Mai nipi 24, 25 ni, Monday tua ni hi lian hi. Tua ahih manin ah pawi hong la dingte zong nakpi takin ah thu ngetsak, nakpi takin ah phawk ding hi hang. Kum thak la dingte Pa Deih Mangte, lungdam bawl hong la dingte a Pa Thaw Tuangte hi. Pawlpi van gei khempeuh hong puaksak uh hi in ah, i angtang a i nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah nakpi tak khadai kai in ah thu i ngen ding a, tukum i haksatnate kum thakah tonpih nawn lo ding. I cihmawh i lawhmawhna khempeuh kum thakah tonpih nawn lo ding. Nutsiat dingte nusia ngiat dingin ah khantohna lam vive manawh ding. Halleluiah! Halleluiah! Nakpi takin ah Topa na sem hi. Tua ahih manin tuni-in ah ki-ap in ah thu i ngen ding a, i vekpi in ah thu i ngen ding a tawpna ah amen cih theih dingin ah thupha piakna tawh ken in khup ding hi. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Zion, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Ei deng long wai sam lai long lai lai. O kha lai mong lai sam lai long lai lai. Amen, amen, amen. Zion, halleluiah, amen, amen. Topa nang hong it lua hong ei maw, Topa nang lian lua te maw. Halleluiah. Ei khen mil gong sai ken hai ka fa hai sai de sai. Ei sai ken bel ei ken sulong ma long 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 vai la. A va tan long lai sam lai zan ka pa. Damlo Topa na tanu Cingnu a ding teng zong thu kong ngen khia uh hi. Nangman lawng in Topa na tanu dam sitset in Topa. Inn lum lo lum Topa zuansak in lang ciahsak ta in. Lungsim Topa kingak mite, lungsim Topa tuni in ah natna Topa lungsim tawng a vei mite tungah Topa suahtakna hong tungsak ta in. Amen, amen, amen. Zion, Zion, Zion. Halleluiah, halleluiah, amen, amen, halleluiah, amen. Tuni in Topa kumpi mang Jesu, hong ngek sisan a nangmah nong pai, na bawlsa mihing tate tektek sun a nangmah nong paina Topa, halleluiah. Oh, na mi siangthote in Topa, halleluiah, ka hat tawp un ka siam tawp un Topa nang kong dawn uh a nang kong liansak uh hi. Tuni in ka sungtawng a kiletsakna om kha hiam Topa, hong maisak in aw. Oh, halleluiah. Na nasemnu Mary in, kei a neu mahmah nasemnu ka Topa in kei hong phawk kha ci hi. Kei a neu mahmah na nasempa nong phawk khak man ka lungdam ei Topa. Na nasemnu Mary in maw, kei a neu mahmah nasemnu Topa in kei hong phawk kha. Oh, ka lungdam mahmah a ci hi. Halleluiah, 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 amen. Topa na tate tungah Topa lamdang tak mah in, oh, Zion damna hong tung hen la. Oh, Zion Calvary zatu in tuni in Topa, damlo mi khempeuh Topa tuni in lawng hen la, damna hong puak la ka lunggulh mahmah uh hi. Oh, halleluiah, amen, halleluiah. Philippi a lian 2 a neu 7 i sim uh ciangin, oh, amah kiniamkhiap tawh za, oh, mihing tektek mah hong sun hi a ci hi. Tuni in Topa nangmah kiniamkhiat in na bawlsa mihing tektek mah sun a, oh, sila lim la in sila lim pua in nong painate lamdang si e maw Topa. Amen, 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 amen. Hih zah kote a dingin kiphal in a kibalzan in a, oh, nang mahmah kiniamkhiat in, oh, sila lim pua in nang mahmah Topa nong paina lamdang ka sa uh hi. Tungnung minthannate khempeuh kong pia uh a, oh, halleluiah, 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 halleluiah. Oh, pawlpi sungah maw Topa, halleluiah, amen. Oh, hong dongtangsak thei, dawi gilo kha gilo sep theihna khempeuh na Jesu min tawh ka nial uh hi. Na Jesu min tawh ka hemkhia uh hi. Pawlpi bup in lungdam bawlte nuamtang dawnsak inla, pawlpi bup in Topa kum luite cidamtakin mangpha hong khaksak inla, pawlpi bup in cidamtakin ah hong tung ding 2024 hong galkahpih inla, ni thak kha thak, zing nono suakte pawlpi bup in cidamtakin hong dawntuahsak thei ta in. Topa nang kong ngaklah uh hi. Galvilte, kulcingte in phalvak tung ding a ngaklah sangin Topa nang kong ngaklah zaw uh hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Lianpen sangpen, tunin ciaptehna nam thum, oh, na mite tawh nong ciamteh khin zo a, min gelhna, khauhual, ciangkhut, oh, tunin ah nakbahte, oh, tau nihte, situi khate, cipang thumte tawh na mite nong sam a, na mite nong ciamteh khin a, nakpi takin ka lung uh dam mahmah hi. Na mite tungah tunin nangmah nong paina, nangmah nong suahna, gualzawhna thupha na mite tungah a thakin hong tung ngiat ta hen. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan hong pai a mi siangthote tungah le upna kibatpih, leikiu le upna kibatpihte tungah cidamna, khansana, nopsakna, gualzawhna, matutnate in i biakpiakna le a mite tungah na Jesu a minin om in hong kip den ta hen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah ei le, lungdam mahmah ei.